Alright, local enduro, final hit mga idol. Local enduro, final hit na diri si Jan Almerino. Sikoy. Alright. Local enduro, final hit. Olchat Sulinay. Sulinay na guna mga idol. Philip Bibil, Juan Jan Almerino ikatulo. Grabe nga buga. Alright, naguna karon tanahon ta. Alright. Number 10. Direct tulit, tanahon na to patulit. Malaki ang espasyo natin. Tanahon ta diri napita kinsa ni. Sikoy. Sulinay. Almerino. Iloy. Right. Naguna mga idol si Sikoy, Almerino, Sulinay, Iloy. Para mga idol, this is local enduro final hit niya. There at Malay-Balay Bukidnon, San Jose, Malay-Balay Bukidnon, Kamulan Festival 2025. Sikoy, balikan tayo. Andyan, Almerino magpatan iner. Wala. Ilang po pagkabog pagkapita. Way abog, perting abuga. Wara nagunag yapon si Koy balik 4 Jan Almerino mga idol. Bakbakan. Intermediate class. Last one, intermediate class. Intermediate. Si Koy balik 4 Jan Almerino Sulinay. Daboy number 6. Iloy bakbakan. Sikoy balik 4. Sulinay. Bakbakang Daboy yan Iloy. Siri na sa. Oh. Daboy an Iloy bakbakan iner. Purak. Allah. Alright, dera naguna. Sikoy balik 4. Jan Almerino. Sulinay. Allah, Zin, Bira Zin. Daboy and Iloy. Bukidnon may tara nagbakbakan. Bukidnon. Sikoy Bukidnon. Almerino Bukidnon. Sulinay Bukidnon. Iloy Bukidnon. Bukidnon all ni. Alright, white flag is up, last lap mga idol, last lap. Wara. Nagunag yapon Sikoy. Almerino, number 7, para Malay-Balay Bukidnon. Ikatulo, Sulinay, number 16. Ikaupat, Daboy, number 76. Iloy, number 48. Para nawala si Almerino. Binata.
Burak. Alright, si Koy bali 4. Namamayagpag. Dan Almerino da Enduro King. Ika-2. Ika-3 Sulinay. Ika-4 Daboy. Ika-5 Iloy. Metro Graphics, minus $1. Linear controlling by Dr. Pilar. Agay si Sulinay. Bako nay. Agoy, may gani. Alright, si Koy bali 4 approaching. Approaching Cheekers. White flag pa? White flag pa rin, white flag. White flag is up. Last lap, last lap. Alright, si Koy bali 4 na kuna. John Almerino ika-2. Ika-3 Tora Sulinay. Andaboy and Iloy. Alapuga. Allah. Ika-3 na si Iloy. Ika-4 si Sulinay. Ika-5 W. Awan. Daboy. Kara si Koy balik 4. Si Koy balik 4 na mamayagpag mga idol. The Enduro King, John Almerino. Okay, Cheekers. This is the final Cheekers of si Koy balik 4. Local Enduro Kaamulan Festival 2025 Motocross Competition. Alright. First motor is Motocross 2025 Series. Winner si Koy balik 4. And the second John Almerino. And the third Iloy balik 4. And the fourth is Daboy. Nawala si Sulinay. Where are you, Sulinay? Tara, Sulinay.